uthathwa. Thina kozele sitya manje lambile manje. Ukwenza umvuko. Umntana uthathwa phi? Uyathenga umntana naqhaka lakhe na. Ubuzwa into lombuzo. Umama indlela abambi ngayo xa siya engcwabeni katata uRhathibe. Ibingathi unonto okwengathi yena wathathwa ngetyala. Ekhaya lakhe angiyazi tu umama wakho ilahla nini le fridge. Nama Ngoba ayikho nigcinayo mna. Tu. Nama ndiyazi umama kulahla nini because you are the same WhatsApp group nale fridge. Umini wenziwa enye nale fridge. Qhaka lakhe. Anda kuhlaba impama iqhaka lakhe. Mama. Njengugeza. Umsebenzi wethu. Jwa. Luphelile ubisi lika Totosi. Luphelile ulibele jonga uyazwa? Utyu umvubo nangoku uzawuvubisa ngantoni? Ba uyaqhubeka uyavubisa wena. Bisi lomntana uyaligqima. Hayi mfazi. Asingaxatyaniswa ngumuntu oqala ufika. Sencinci la mntana. Asinoxatyaniswa nguye tu. Mama. Ngicela yogurt. Nami ke ndibhaqa. Qala ngizenze isikole esayogurt. Senze isikole esayogurt. Tshela. Yamazi uAce. Ithetha iyogurt zibembini zibentathu efridge ufuna ntoni ngoku? Chim. Hey, hayibo. Chim.